Sut rydym yn gwirio gofal iechyd? Gallai'n arolygiadau gofal iechyd fod ar ffurf arolygiad lle rhoddwyd rhybudd neu arolygiad dirybudd. Rydym yn cadarnhau a yw gwasanaethau yn cydymffurfio ar rheoliadau, yn cyrraedd y safonau gofal iechyd, ac yn dilyn polisïau a gweithdrefnau. Rydym yn cynnal rhaglen o adolygiadau mwyn asesu ansawdd, diogelwch ac effeithiolrwydd gwasanaethau gofal iechyd yng Nghymru. Rydym hefyd yn gweithio gyda rheoleidwyr eraill i sicrhau bod prosesau goruchwilio a sicrwydd cynnwysfawr ar waith. Rydym yn gwrando ar bryderon a gawn am wasanaethau gofal iechyd ac yn ei rheoli'n effeithiol ac yn cefnogi prosesau chwythu'r chwiban i staff mwyn sicrhau y caiff lleisiau pawb i clywed. Rydym yn defnyddio ein swyddogaeth gwybodaeth fewnol i sicrhau bod ein gwaith yn canolbwyntio ar y meysydd sy'n peri'r risg fwyaf i gleifion. Sut ydyn ni'n arolygu gofal iechyd?